Saludos, Ángel. Ay, cáncer. Esa. Su novela, él. María Baro, él. Ay, Javi. Cáncer, me deja. Sorry. Subscribers la lakshya gaman karona. Shit. YouTube channel is upload close the art in now. TikTok chain is high. Enough, Abhi. ¿Por qué cara bro? Los tú me lo lang kadin nga bro. Time mein dena yelo
ඔවුරු අද පුරියා දන්න කෑල බොහොම කරනවා අනිවාර්ය කන කට්ටිය කියලා කරනවා ලියෝ රයාල් මේ බයි තැන්ක්ස්